selamat siang. Kali ini Bengkel Hardware ingin mengupgrade harddisk ya, harddisk laptop nih, karena ini rusak. Jadi pengen diganti aja, tapi digantinya pakai SSD. Ini laptop jadul, seri Dell Latitude 6400 ya. 6400 ini masih Core 2 Duo ya, masih Core 2 Duo. Nah, ini Dell ini. Nah, oke. Di sini ada tempat harddisk yang sudah dicopot ya. Saya copot harddisknya. Di sini ada tempat harddisk, sudah saya copot. Dan saya siapkan, saya beli di online ini, yang merek ini. Saya cobain yang 120 GB dan dapat CD juga. Dan ini barangnya ya. Ini barangnya. Nah, saya coba masukin ke sini. Satu. Ya, oke. Udah ya, udah dipasang, dimasukkan ke dalam sini. Sekarang coba kita install ulang, atau kita detek dulu lewat BIOS, apakah terdeteksi atau tidak, Ini masuk BIOSnya itu F2. Oke, kita lihat di BIOS ya. Kita lihat di BIOS sistem. Ini terdetek tidak ya? Oke, kita lanjutin lagi ya. Setelah dipasang di dalam tadi tempat harddisk, kita masuk ke BIOS pakai F2 ya. Ini masuk BIOSnya itu F2. Nah, kita lihat di System Information di sini. Nah, ini kedetek ya, 120 GB. Nah, 120 GB nih, kelihatan ya, 120 GB. Oke, berarti setelah itu kita tinggal install ulang. Tapi kan ini enggak, kalau pakai Windows 10 itu agak begitu berat ya, karena ini laptopnya agak jadul, maksudnya masih Core 2 Duo. Walaupun bisa juga pakai ini ininya apa namanya, sebelum kita install ulang, kita ininya dirubah ke AHCI ya, ininya pakai sistem AHCI. Ini AHCI ya, kita rubah, dia ada di ini sistem konfigurasi, ini di SATA operationnya kita pilih AHCI. Oke, terus exit. Kita masuk lagi ke BIOS. Ini bootnya kita, karena ini flashdisknya sudah di ini, flashdisk instalan ya, Windows 7 sudah di ini, berarti kita, nah ini yang di sini pilihan USB storage ya, ini kita ke atasin. Nah, oke, apply atau exit, atau bisa juga pakai F12.
Nah, kita ada pilihan kan, kita pilih ke USB. Ini kan flash disk USB ya, enter. Oke, kita pilih yang 64 aja. Nah, ini lagi loading untuk oke, sudah ya. Nah ini apa namanya, SSD-nya ya. Coba saya bagi, ini yang C-nya saya kasih 80 GB aja, karena ini kan apa namanya, 120 GB, jadi saya bagi dua nih. Yang sisanya data aja, data segini aja deh, datanya segini aja. Oke, kita misalnya di C ya, yang paling banyak. Nah, ini tinggal dirubah ke time Indonesia, plus 7 ya, plus 7 terus nggak usah. Ini Windows 7 modifan RAM. Oke, tinggal tunggu